Ya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Au nyau tengah hari aku datai becherita kita. Endang baka ngelama tu munyi ku aku madah laban ke nadai entu bisi peluang hari ke tengah hari kemari. Nadai entu bepeluang aku becherita bisi pengawa ke enda tau enda dikereja nyadi pia mega pagi tu nampung utai ke kemari. Ari nya aku lalu nadai peluang becherita ke kita. Nyadi tu meh maya tu meh peluang ke bisi ba aku, aku datai becherita ke kita. Arap ke kita besabar. Nganti penatai aku ke becherita endang baka iya meh nya lebuh maya ke bisi peluang datai meh kitai. Nyadi kita pun pia mega lebuh maya kita ke bisi peluang au bedinga ke cherita ga ti lebuh maya ke nadai peluang bekereja meh kitai laban nya ga utai kena tau enda digaga kitai kereja kena kitai ngidup kediri diau ba dunya inyau tu. Nyadi pulai kitai ngagai cherita ke ka dikenataika aku ba channel tu ba Panggau Pengingat kitai bela nemu diatu ka semina siti aja cherita ke bisi ba Panggau Pengingat tu. Aku lalu bedau bisi maya munyi ku aku bedau bisi maya milih mayuh maya dia ni bagi ke ka dikenatai. Aa nya kebuah aku tu empai bisi hari. Empai bisi endur milih nya. Ka penda kitai nerus ngena cherita ke udah bisi tu mah. Nyadi peninga au ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita pungga ba tusun ke 34. Nyadi tusun ke 33 kemari bisi salah sebut aku ditu ari nya. Laban ukai salah sebut enda salah sebut, salah tulis. 34 nyu nyadi 43 nya meh. Laban ke berumban ka engkechit ngagai channel siti nya kebuah aku nya. Nyadi udah deh kemetul ka aku baru. Nyadi cherita pungga ba tusun ke 33 kemari au 34 kemari. Deleka ka aku naka punga mulai kediri ngagai menua sida iya bisi orang da bai punga tu. Nyadi orang ke da bai iya salang enggau bini iya. Nyadi pia mega bini iya empu. Nyadi nyumpat sida iya pulai. Ngagai menua sida iya pia, kenu ko cherita. Nyadi bala sida punga ke mulai kediri ke menua nyau udah besemak amat enggau rumah sida iya, kenu ko cherita. Nyadi sida tu laban ke nyau udah semak nadai entu ka masau maya diri sida taja penari nyau lemai. Sida laban nemu ingat ga punga udah berapa taun tu dini endur rumah sida iya sida lalu majak ke pejalai diri. Nyadi leka kitai sida punga tu ke majak ke pejalai diri ari maya nya sigi nya udah lemai ngelama tu enti sida iya bejalai iya udah maya nya ari sida iya endang sigi begaga ke langkau endur ngenduh endur ngetu. Begiga ke utai dempa kenu ko cherita. Laban kebuah ke baka nya enggai kena sempat enu beintu ke iya uhh nya kebuah enti maya nya udah ngetu tang sekali tu laban punga nya udah nemu nyu semak rumah. Ari nya dep pajak ke aja bejalai. Nadai begiga ke utai dempa sida tu tadi uhh kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Sida punga ke nyu udah enggau semak enggau rumah sida iya. Diatu kitai nyu ngenang apai enggau indai punga ke derumah laban balat enda ninga jaku orang ke besebut nadai alah enti manak nya mati meh nya. Enti iya kitai tu udah derapuh nya pia ko. Balat nya nyu datai sebelah pending iya lebih agi orang ke ba rumah igang. Rumah Chabok nama agi deh orang ke ba Rumah Chabok nya. Laban siko ke balat enda rangkai amat jako enda nemu ati iya kitai enda nemu. Kenu ko cerita iya nya mayas balat enda jako iya nya dinga sida iya kenu ko nyu sampai dinga apai enggau indai punga nya empu. Bejai meh nya baru ka sekali nurun ngayau mulau belajar ba kitai udah berani. Ka nguji ngepun kediri belelang ngagai menua musuh. Agi ga kediri aja pia deh ko. Dini nya ka idup deh. Orang kitai ke udah lama tu udah puas udah berapa igi pala dengah pan enda berani nguji kediri aja. Nya baka iya nya. Neh. Baka kena nemu diri pia deh ko. Sampai punga tauka agi mit dasuh orang berubat ba betapa ba merubat kaki ukai enda iya suba. Enda entu manah enda deh ka chechat meh punga tu suba sampai ke gerai dia. Ambih nya disebut sida mayas tu enda tingat ke pengurang penimpang diri meh kenu ko. Enti tak meruan baka orang tak bisi pengering kitai tak raja berani. Angka ke ka nguji bejalai kediri baka iya nya pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita apai enggau indai punga laban nemu meh pengurang anak derempu. Nyadi ai mata aja ke beteritik nadai nyaut jaku orang dua iko tu. Taja pen utai nya dedinga seduai empu. Sema bisi sida serumah nusi ke jaku orang nya ngagai seduai pan seduai nadai nyaut. Nah. Orang ke ngasuh ngerapuh endang sigi bisi seduai empu nadai ati ka ngerapuh. Enda nemu nama ati seduai tak baka nya. Nah. Angka bisi utai merindang ati seduai ngasuh enda ngerapuh nya kini. Nyadi kenu ko cherita maya nya apai enggau indai tu Sama seduai iya. Pisit endar ukai tak nyu meniga malam beturut-turut mimpi manah, mimpi meda bisi utai datai tumbuh tak tama ngagai bilik sida iya baka nya utai ke dipeda dalam mimpi nya. Kenu ku cherita enda nemu nama utai ke dayu ke nya meda mimpi ke baka nya. Tang seduai tu semina nusi ngagai. Diri melaki bini aja. Enda madah ngagai orang bukai mimpi seduai ke manah. Dep padah ke enda murah entu pechaya. Ngai nyadi kumbai mimpi manah enti anak kitai nyau mati ninggal kitai. Aa nya utai ke enggai ah. Enggai ke orang nyebut mung nya. Nya kebuah enda nusi ngagai orang bukai semina seduai aja nemu. Nyadi lemai nya sida eta benung mayuh betunga. Kenu ku cherita ba rumah sida iya dia. Nyadi ukai ba rumah tu laban mengin tu endang sigi tuai rumah mayuh mera nutu berandau enggau iya kenu ku cherita. Nyadi maya nya sida ke datai betunga enggau dia sida serumah iya bala sida kini indu meh bala sida dara sida bunga sida jawai sembai sida iya ke bekenang. Orang bujang dia nyau nadai agi suba udah bebini magang. Tang meh taja pia sida enggau bebini sida iya betunga enggau tuai rumah mengin. Bala orang ketuai bisi sida jantan sudap sida manjah sida liban kenu ku cherita au sida manggang bisi nunga tuai rumah ke iya. Nya. Enda nemu lah sigi selalu betunga beketu kini laban ditu padah ke betunga benung berandau enggau inya dia. Nyadi mulut sida iya sigi enda nyau ari punga. Lebuh maya ke betunga enggau apai enggau indai punga. Kebuah iya pia pengering punga ke baru nyulut-nyulut baru ka ayan suba kenu ku cherita diatu nyu udah tinggal. Baka nya aja meh. Pia deh ko sayau amat meh. Enti sema anak deh nya punga bisi ditu rumah kitai tu angka enda ngining orang. Angka enda nangi meh. Enti sema bisi utai ngachau utai ngerigau kitai. Pia deh ko kenang sida dia. Nyadi ke diatu kitai semina ngarap ke orang rumah chabok enggau rumah iga nya enti bisi utai ngachau kitai ke nulung kitai. Pia deh ko. Nyadi, orang ke dekarapka kitai suba. Iya ke nyengala enda iya nya mayas. Mayas nya udah bisi telih ga berang suba. Nemu nya iya agi tegal baka ke ngelama tu tau kena laban berang ke udah telih lebuh maya sida ke ngayau suba. Tang taja pia bisi menya dikarap nyaga ngemata kitai enti bisi utai ngachau pia ko sida bekenang. Sayau bepunga nadai pia deh ko. Nya kenang orang ke laki kenang orang ke bujang. Iya bujang menya suba deh bakih iya empu manah amat bakih tu enggau iya suba. Bala sida lipa anyat lutak enggau gayang suba. Kenu ko cherita. Ya. Nyadi kenang orang ke indu ba rumah nya kenu ko cherita. Eeh sayau amat punga nya. Bangat tanda panjai enda umur. Iya nguma enda enggai enda ngelelang kediri ngiga utai ke bangat jauh. Enti nya agi idup enda patut ga kitai ke ditu bangat ke enda dipalik ke iya sekali. Enti baka iya meda kitai ditu. Suba ga empai entu nyengala dara kitai iya ke meleka suba. Ka nya enda merening kitai. Pia ga ko indu ke dia. Enti diatu enti enda enti agi bisi da peda. Enti enda ngachau kitai, kitai ga nundi iya ngambi ke enda jauh. Ngambi ke enda nyau sigat diri ga mah punga suba. Nya engka bala bakih iya nya deh. Ukai ga ngemaruh ke laki kita wai. Pia deh ko. Bala sida dara, sida bunga, jawai, sebai bejako enggau bala indu iya ke jadi enggau sida serumah nya. Kenu ku cherita laban nya indu ke jadi enggau sida nya suba indu ke ari rumah chabo kenu ko bala sida sempandai inuk lindan enggau dunut. Aa nya udah belaki jadi enggau bujang sida bakih sida. Bakih punga nya nya suba. Kenu ko cherita nya. Nyadi lain orang ke enggau sida betundi, lain orang ke enggau sida tu jadi. Sida tu suba ukai enda bisi betundi lebuh maya ke pulai ngayau ba enggau indu ba rumah igang deh. Bala sida lunak, sida geduk, jumau suba. Aaa nya ai taring babi sida ke nyau ba ingat kita. Aaa orang nya enggau betundi tang sekali bebini jadi enggau orang ke ba rumah chabok. Nyadi kenu ko cherita kenang sida iya ngagai punga nya meh ukai ngemaruh ka laki kita wai. Tang ke ka sida ke begulai suba nya sida lipa nyat lutak gaing, gaing ke giang. Ka ne nadai sida gamal baka punga pengering sida suba da peda sigi ka nyenyulut agi punga nya meh sayau amat iya nyu nadai da peda agi. Sema iya agi bisi ditu wai. Enda ngempu iya meda iya aja puas mati. Pia deh ko bala rindu nya suba nya indu bala sida dara bunga jawai enggau sebai nya. Amat wai pia meh ko bala sida sempadai sida inuk amat sigat meh nya suba. Ukai kami enda meda bisi kami meda suba deh. Pia meh kitai ga bela serebak suba angka nya iya nadai ningu kitai nadai meda kitai. Sigi ukai nasib jadi enggau orang ke baka nya meh nya. Neh nya deh nasib iya. Nyu nyau ga iya nadai temu nadai mulai kediri. Kada enda ngelekat kediri ba menua orang enda ingat ke menua diri meh nya. Sepi meda pemanah utai ba menua orang. Kitai nemu wai lelabi tupi orang menua bukai. Sigi ka memanah agi pia deh ku sida iya. Apu alu ngena lelabi tupi menua bukai kumbai manah agi. Huh angka angka kapil enda sama. Nyadi kenu ku cherita sida ke bekenang ke utai ke nya ninga jako bala sida sempandai sida inuk lindan dunut ke nyebut utai ke munyi nya. Sida alu engkakah ketawa munyi engku nya tadi alu engkakah. Amat wai amat sigi baka meh utai tu pangka mayuh agi tekuyung ke nempa kini nya gemuk agi labi menua bukai. Pia deh ku sida nemu enda neh amat neh. Labi ukai naka makai ikan, makai tekuyung, makai undang. Nama utai ke bisi nempa iya ikan udun ka enda alai makai nya. Huh. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida nyung kakeh ketawa. Nyadi sida ke berandau tu ukai ne bukai nya. Apai enggau indai pungga nya ninga utai ku sida iya. Sida iya ngakeh. Apai enggau indai punga tu enda enggau sida engkakah ketawa. Tang meh mulut nyau munchung-munchung tuchum enda nyala ketawa mung nya. Ninga orang muji anak nya deh neh. Amat pia aja besaut weh. Sayau meh anak kami nadai ditu. Pia nya aja utai ke ulih saut. Sekali kenu ku cherita kira nyau ka silau-silau hari. Dinga tak bisi orang ngangau. Ari tengah laman sida iya. Kangau orang nya tak nyelai dinga iya. Apai! Bisi dia kita tau tiki rumah. Pia dek kangau orang nya. Nyadi sida iya kenu ko cherita. Enda kala ninga nyawa orang nya deh. Kati ku enda ingat sida iya agi nyawa munyi nyawa punga. Laban punga ukai nya baka suba. Kenu ku cherita. Nyu enda ingat ke munyi nyawa nya. Empai sida iya pasut ninga ke bisi orang ngangau munyi nya angka salah dinga pia deh ko. Enda lama tak ngangau baru. Oh apai. Bisi da rumah kita. Pia deh ku orang nya. Ninga tak bisi orang ngangau apai. Dia meh Lipa kenu ku cherita lalu pansut. Pansut Lipa ke tanju merening ngagai tengah laman meda tak bisi empat iku orang ke datai depeda tak lain pendiau tenda kala meda nya pia asai asai ke udah tang meh siku nya ke asai ke udah dipeda. Tang meh orang bukai nya enda dikelala. Enda ke entu madah ke ngelala ne asai aja. Asai ke udah meda siko ari sida nya. Dia meh tadi enda tesaut ke orang nya iya lalu tengelam baru. Tengelam iya ke ruai tadi kenu ku cerita laban bala ke benung mayuh betunga dia. Dia meh madah. Apu. Tu rumah. Lain enda orang ke datai ngangau nya dipeda aku. Tak empat iko, tak nadai dikelala siko. Pia deh ko. Lipa bejako enggau tuai rumah. Tuai rumah mengin. Ya, sapa nya deh. Enti iya nya orang rumah Igang, orang rumah Chabok, enda patut enda dikelala. Ih, ukai nya. Sigi ukai. Aku irau enda. Dua iko tak kering amat peda aku. Tang dua iko indu gaya iya. Aku enda entu merening lama ne, enda entu berani ga. Meda tak lain. Nyadi enti kitai bela ka meda pansut kitai. Pia deh ko Lipa tadi. Au patut Lipa enda entu ngelala ne. Merening nya tak lain orang nya. Dia mian tadi lalu ngelam diri takut ke bendar lipa nya deh. Kenu ko cerita ngai nyadi enda takut orang ke peda nya tak kering pendiau. Enda kala meda orang ngering nya. Dia kenu ko cerita ke engka sida ke lelaki iya ke nyau udah pama agi meh kenu ko cerita. Bala bakih sida lipa suba deh. Ukai enda kering diri tang belipa enti kediri aja pen takut anyat lutak giang ka gaing nama siko tu suba nya ku nang ingat. Laban tu nyu lain tulih nya dia. Enda nentu ulih bacha andal. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida jantan sudap manggang manjah liban pansut magang-magang orang ke indu aja lalu berumban nama kediri ngagai bilik tuai rumah kin nya laban kumbai sida iya munsuh. Kenu ko cherita nyadi indu dara menua nya sida bunga sida dara jawai sebai enggau bini sida lipa tadi sida sempandai inuk linan enggau dunut lalu tama ngagai bilik tuai rumah kin kenu ko cherita lalu ngelalai ke tempu ba dapur tuai rumah gin nah. Te din endo belalai. Utai ke dipadah ke lipa ka empat iko aja dua indu dua laki peda iya. Tang ampai dikelala amat amat. Nyadi kedu ku cherita sida ke belalai din tadi tak bendar enda munyi sida. Nyadi sida nya belalai enda munyi bala ke engka iya ke laki tadi lalu pansut magang empai ke sida bepegai ke sangkuh pegai ke duko pia tang sida pansut ka meda sapa orang nya. Enda ke sida tu lalu lanchat bepegai ke utai nya. Laban utai nya endang sigi sebelah ruai nyadi kenu ku cherita. Tepansut meh sida laban ari ka sesilau. Dia meh tuai rumah mengin. Laban iya ke dulu tadi udah ke dipadah ke lipa iya lalu pansut. Pansut iya ke tanju tadi utai nyuka sesilau meda tak kering amat orang ke ba tengah laman ne. Dia meh iya tadi lalu ngangau ke sida serumah. Musuh pia deh ko tuai rumah Menggin. Balik ke sangkuh kitai ambi ke duku terabai kita. Munsuh salah tu ka ngalah ke rumah kitai. Pia deh ko sida iya tadi kenu ko cherita. Nyadi tuai rumah Menggin ke ngumbai nya munsuh tadi nyadi Punga lalu ngangau apai apai pia deh ko Punga kami tu ukai munsuh tu. Pia deh ko Punga. Nyadi tuai rumah Menggin tadi tama ke bilik baru lalu ngambi tawak kenu ko. Ka mangkung tawak deh pangkung begau ngambi tuai rumah Igang enggau tuai rumah Chabok ninga. Tang ninga orang ke ngangau baru entara apai apai ukai munsuh tawak udah diambi udah dipegai semina ke nganti ke nutung ke aja. Nya sekali meh malik ninga orang nya tak ngangau ke apai. Orang nya lalu narit. Chamang-chamang lalu niki udah nya. Nyo nya baru iya meda nya punga tang tiga iko enda dikelala kenu ku cherita. Nyadi punga perlu merap apai iya. Iga ke deh enda ngelala aku apai pia deh ko. Aku puluh taun ninggal ke menua kitai tu agi meh aku ingat ngelala gamal seduai di indai deh. Ni indai deh. Pia deh ko. Punga deh indai tadi kenu cerita nya udah begulai enggau orang rari ke dapur kin. Nya. Eee kumbai munsuh men tadi nyin bala sida kini endo indai deh enggau sida belalai ba bilik kitai din. Pia deh ko. Ooh meda baka nya kenu cerita padah ke indai padah. Pia deh ko. Awak ke meda utai ke dibai aku. Pia deh ko Punga kenu cerita. Nya nama deh. Sida iya nyau berati utai ke dibai Punga. Meda sida iya siko meh orang indu. Iya ke nyengala bajik amat. Tak nadai meh utai sida serumah dia nadai meh baka nya kenu ko. Nya munyi jaku bula. Enti iya makai leka dabai tau telan tau leka sibau ke telan ne peda ari rekung senayau empa pemurak kenu ku cherita nya jaku kenang orang nadai. Amat tak nyau baka upa pisang pendiau ukai utai bepetik-petik enda sigi amat burak amat gamal ke chukup bajik. Ngeli tau enda endur betinjau kelia ukai nya bisi cheremin deh. Enti enda betinjau bala tebing ai ba ai deh tak betinjau ba ngeli aja tau meh. Empa pemajik tu kenang orang nadai nya ke bekenya pelaba aku kenang sida ditu aja. Indu ke debai nya. Nyadi kenu cherita tu bini aku metu apai padah ke indai awak ke meda utai ke ulih utai ke debai aku. Pia deh ko. Nyadi nyu belanda orang bukai te madah sida ke bilik kin. Punga datai ngemai bini punga datai ukai munsuh pansut magang kitai nyambut punga. Pia deh ngemai bini bisi agi orang enggau nemu sapa nya dua iko tiga iko sida iya siko bini punga dua iko nya enda nemu engka melaki bini pia deh ko sida nya. Nyadi kenu ko cherita dia meh indai punga lalu pansut. Tak enda chamang-chamang indai punga tai pansut lalu merap punga enggau bini iya. Nya meh dipadah laban laban punga madah nya indai aku nya apai aku. Pia deh ko Punga madah ngagai bini iya dia meh bini iya lalu merap indai Punga nya. Ooh enda empai tama ke ruai sida iya nyau beberap ba tanju dia laban ke chukup gaga meda Punga ke bisi datai. Eeh angat sangka kami parai mede ngelama tu. Bendar meh kitai serumah tu bekenang ke dek nyungkang bebai-bai ngasuh ngerapuh dek. Nyadi ati aku enggau apai dek tak nadai ngasai ke dek mati taja pa lama udah nadai. Nya kebuah ke dua tak nadai ati ka ngerapuh. Enti baka ngelama tu enda aku tak enti ku tai ngelama tu nyu mudah ngerapuh dek. Tentu enda nemu liat amat ati ke dua sekali tu. Pia deh ko indai iya bejaku tadi apai enda nyebut tai munyi nya. Indai dulu ngenatai ku tai ke munyi nya. Kenu ko cherita nya nyadi. Nya meh gaya, bisi orang nyabal ati seduai ngasuh seduai tan enda ngerunding utai ke iya, pia deka punga. Enti nadai orang nyabal ati seduai, tentu utai nya udah dikereja, udah digaga. Laban engka ati seduai asai ke nemu aku tu enda mati. Laban aku ke nurun suba endang sigi bisi madah. Ngiga indu ke nama Sudan anak tuai rumah Garu. Tu meh indai apai indu ke nama Sudan. Pia deh ko. Nyau udah badu berap enggau apai enggau indai iya. Dia meh lalu beberap enggau bala bakih iya Lipa, Anyat, Lutak enggau Giang. Giang enggau Gaing enda nemu ni ke betul dia. Kenu ko cherita beberap enggau sida nya. Nya. Nya nama deh kati baka kita deh tinggal ditu udah bisi bulih ba utai udah bisi raban bala pia deh ko punga eh akih tang lebus deh suba enggai jugau ga bala bela naban ke utai ke ungkup deh empu bela udah magang kami sebuat pia deh ko bayak meh nya pia deh ko punga enti kita udah bulih magang kati baka deh udah bisi udah bisi. Purih, udah bisi bulih anak, pia deka pungga bedau ke iya. Enda ke nentu ngerumban utai ke baka nya. Laban dek nemu menua kitai tu balat enda siga. Nya ngai nyadi perumban. Ngai kitai enda tintu, enda tejaga ke iya. Lebih agi enti kitai nyudah dalah ke orang derumah. Nadai penyadi kini ke tunga rari enti kitai bisi anak mit. Pia deh ko bala sida lipa nya. Nya meh empai mentu berani enda ka beranak. Pia ne enda nemu bekeni ku nya ulih nagang diri ne kuai nya bisi ubat kelia deh. Enda nemu sida iya ko utai ke bekenya kita empu nemu. Nyadi kenu ko cherita bayak mende unggal akih nyu ngemai tawing ga dek. Pia deh ko. Ni sapa iya ke enggau ne nya entua dek nya. Pia deh ko. Sida iya nanya. Ukai entua aku agi tinggal din. Ila meh enti bisi hari baru ngemai iya laban iya tuai rumah enggai nyadi dibai aku dulu. Enti runding sida iya udah betul menua din nya baru aku ngemai. Pia deh ko Punga. Punga ngelalai ke utai ke nyadi enda nyebut nya amat. Nyadi bini Punga iya ke nama Sudan nya tadi kenu cherita nyun tetutup mulut. Enda nyebut, enda becherita, ninga punga udah nyebut utai munyi nya. Iya pan berasai gaga begulai enggau dia. Nyadi bini sida Lipa nya tadi Anyat Lutak enggau Gaying kenu cherita pan begulai enggau bini punga dia. Manah amat nya. Nyadi lemai nya sida nyu chapuh gaga meda penatai punga iya ke nyau udah ngemai tawing. Nya baru iya madahka orang ke enggau nya, nya meh orang ke endur aku diau lebuh maya aku ke ngampal ba menua sida tu suba. Pia deka Punga. Nyadi dua iku melaki bini tu chukup manah seduai apan nadai anak. Lama seduai tu udah jadi tang seduai iya nadai anak. Pia deh ko Punga becherita ke sida. Nyadi aku enggai ninggal seduai din. Laban enggai ku utai ke enda manah nyadi ba seduai iya. Nyadi debai ku kitu meda pemanah seduai enggau aku. Awak ke begulai enggau kitai serumah tu meh. Pia deh ko. Nganti kitai ke bisi hari kitai berunding ngaga ke seduai rumah nangkir begulai enggau kitai ditu. Pia deh ko. Punga deh. Lalu datai dia ga runding punga kenu ku cherita. Aaa sida iya ati gaga. Meda punga udah datai nyadi punga tu nadai becherita utai ke nyadi ba menua din ba menua kenul iya belelang suba enda becherita ke utai baka nya. Kenu ku cherita nya. Nyadi cherita punga tu ke datai kenu ko nyau datai ba rumah Igang datai ba rumah Chabok angin angin iya nya. Ukai nya lama utai nya ke datai ba pangan diri. Kenu ko. Laju deh, jampat. Munyi ku jaku sempama kelia. Pandak mulut engkerasak deh. Panjai mulut engkerasak nya. Tang panjai agi mulut kitai. Nya jaku sempama. Baka nya utai tu ke nyadi ke nyau ngemai nya datai ba rumah sida Igang. Ba rumah sida Chabok dia. Nya ninga orang nyebut punga ke udah datai kenu ko orang ke. Rumah Chabok. Eh. Amat enda nya. Pia deh ko sida iya. Lebih agi mayas. Tak udu ngenatai ke cherita enda menuku kitai serumah tu. Iya sapa ke ngemai cherita nya. Punga enti datai tau enda kitu ngabas kitai kitu madah ke utai ke ulih iya utai ke nyadi. Pia deh ko mayas. Nya. Enti nya amat datai, iya nadai madah, nadai ngemai berita. Reti nya, angka iya merinsa, pedih ba menua orang. Tang enti iya tampak rita jelai nama ba menua orang, iya bisi utai ulih. Enda iya tau enda datai kitu becherita ke kitai. Pia deh ko mayas deh. Nya kenang orang ke ba rumah Chabok. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah Igang. Lain ke kenang orang dia. Nyadi orang ke bekenang iya nya balat gi orang indu. Ingat kita suba indu ke ngenyau ke ai tanah babi sida iya maya ke mandi suba. Aa iya nya Lunak Geduk enggau Jumau. Apu ai balat endar rita punga udah datai. Pia deh ko sida iya. Pama tai tak kitu ngabas kitai suba ke bunyi kitai enda enda ngempu iya suba. Tu iya datai baru enti iya tak mujur. Siku ari kitai tiga tu ngempu pama meh wai bunyi bala bakih ke bukai enda nempu kitai nyudah jadi enggau orang rumah sida chabok. Nyadi enti ulih pungga nya siku nya kitai tiga meh sapa kitai ke benasib ila. Nyadi kitai ngemai bala kitai ke ditu ai nemuai ngagai sida kin ngabas penatai pungga nya. Enti nyama udah datai pama meh wai enda ngempu meda aja kitai tiga tu ila. Sapa ke bisi nasib nya meh ngempu. Pia deh ko bala sida lunak geduk nya ingat ke sida iya penyigat pungga suba deh. Kati ku enda ingat. Tang rita pungga ke datai nadai rita ngemai bini tauka ngemai orang bukai semina madahka punga udah datai aja. Nya kebuah sida tu nyebut utai munyi nya. Agi ingat endar sida iya ke penyigat punga tu nya amat munyi baka kita ke ninga cerita tu dia kita ke bebujang nya amat baka nya punga tu. Uhh penyigat iya. Ni enda orang indu nyo lama pen dikenang. Pama weh utai pama utai ke sigat. Nadai dek ba mulut orang meh dek. Anang ngagai nyemeda dek. Amat teneritik riuh sida baka ka makai utai. Pama meda punga. Nyadi kenu ku cherita, sida tu nadai ka betangguh lama laban sida endang sigi amat ka meda punga. Neh, enda ngempu meda pama meh nyukil iya. Pia dek ko. Nyadi sida lalu mupuk bebaik-baik ka ngabas punga kin. Nyadi sida tu bebaik-baik kenu ko jam kitai pan nyau bebaik-baik. Nya udah tukar ke lebih tadi. Nyadi peninga au cherita punga tusun ke 35 dileka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 36 dinga kitai baru ba hari ke ka datai. Aku enda besemaya kemaya aku ngenatai ke iya laban kebuah pia nyu diatu nyu majak uhh bisi utai ke digaga. Ari nya nganti maya ke bisi peluang aku datai baru becherita kita. Tang taja pia aku endang semampai besampi ngajihka kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.